סוכות, מען גייט אריין אין א קליין סוכה'לע מיט אביסעלע סכך, באדעקט דעם סכך מיט גרינע, דעם דאך מיט גרינע סכך, אמאל פלעגט טאקע זיין סתם גרינע צווייגעלעך, מיט א מיט א דינע ווענטעלע, מען איז אזוי פרייליך, שפירט אזא מתיקות, קינדער זאגן זייער זיס שענסטע יום טוב איז סוכות, מען זיצט אין א, מען שפירט אזא מתיקות, דאס געבט די message פאר א מענטש, אויב לעבסטו מיט אמונה, לעבסטו אביסל מער מיטן אייבערשטן, שפירסט די מתיקות אין וואס דו האסט יעצט, דאס איז מער ווי אלע עשירות, דער אייבערשטער דארף אלע אידן זאלן האבן פרנסה, ברייט. איינער זאגט מיר, ווייסט ווען ס'איז געווען נאך א יאר איז געווען אזויפיל גוטע רמזים אויף חיי שנת בחורים שידוכים, און יעדער זאגט זיך זיין נאז אייבערשטער העלפן אלעס זאל מקוים ווערן אלע גוטע רמזים. איז סוכות קען מען זאגן קהלת, נאר סוכות דעמאלטס שפירט א מענטש ווי ס'האט זיך קאסט אביסל, קען זיצן אין א קליינע סוכה'לע צוזאמגעשטופט, די גאנצע משפחה אריין געדריקט און מ'איז אזוי פרייליך מ'שפירט אזא מזיגה זעהסט דאך, דעמאלטס קען מען זאגן קהלת אז דאס איז די תכלית השמחה אויף דער וועלט, איז צו זיין א שמח בחלקו, האט מיר דער אינגערמאן געזאגט האט מיך ממש מיך דורך גענומען, ווייל צו הערן אזוי קיילעריש, זאגט ער איך האב געארבעט אין pharmacy און איך ווייס ווער עס נעמט anti depression pills, און איך בין געקומען צו א שבת אין המספיק איך האב געזען די טאטעס פון די נישט געזונטע קינדער, נישט די פארצארעטע טאטעס, די געפלאגטע טאטעס און מאמעס נעמט anti depression. ווער ס'וויל נישט זיין פרייליך און קען נישט זיין א עושר און ער איז אנגעצויגן און מלא סטרעס, איך וויל נישט חלילה אויף קיינעם וכעס, ווער ס'דארף נעמען, ווער ס'איז שוין אזוי אייביש געפירט ער דארף נעמען דארף ער דאך נעמען אדער אבער כ'זאג נישט. קודם דארף מען וויסן ביז מ'נעמט, ס'איז דא אסאך עצות און אמונה, און איך האב געזען אז די זעלבע ווערטער שרייבט רבי יעקב לגאסי, איז א גרויסער שרייבט א גרויסער מחבר ספרים אין ארץ ישראל שרייבט ער אויך, ווער ס'נעמט שוין, דאקטוירים האבן שוין געזאגט אז מ'מוז נעמען, איז איך זאג נישט, איז אמאל איז א סכנה אז ער נעמט נישט, אבער פארוואס זאל מען ערשטע זאך אהין לויפן, נעם אביסל שמחת החיים, דאס איז הער אביסל מוזיק, מענטש קען זיך משמח זיין מיט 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 פשוטע פעולות, די חינוך זאגט אז, איך ווייס נישט אויב מעג איך זאגן, אבער למעשה די חינוך זאגט אזוי, די פשוטע טעם פון די ד' מינים איז, די אייבערשטער איז קומט זמן שמחתינו, דעם שיינעם אתרוג, דעם שיינעם לולב, די שיינע הדסים, ס'פרישט אויף א מענטש, געבט א. און ס'איז דא, איז דער רבונו של עולם האט אונז געוויזן, מען נעמט אין די האנט אריין, אבער מען קוקט זיך אום, עס געבט מיך די גאנצע וועלט מיט גרינע ביימער, מיט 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 גראז, מיט אלעם, קוק דיך אום אביסל אויף די וועלט, קוק אויף די positive, focus on the positive, focus on the positive, נישטא קיין אנדערע עצה, א מענטש האט צרות, יגון ואנחה, ברוך השם, דער רבי ר' זושא איז געווען ביטער הונגעריג, ער האט נישט געהאט, ער האט נישט געהאט קיין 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 וואס צו עסן, ברוך השם זושא איז הונגעריג, די קראנקע מענטשן שפירן נישט קיין אפעטיט. איז וואלט ער געדאנקט דעם אייבערשטן ברוך השם ער איז געזונט ער האט אפעטיט, אזוי קען מען אייביג, א מענטש ווערט צודרייט פון די קינדער, א מאמע ווערט צודרייט פון די קינדער, דאס קינד איז גאנץ ברוך השם איך האב קינדער, אנדערע עקרות וואלטן זיך געווינטשן ווען איך ווער שוין צודרייט פון די קינדער, אזוי איז יעדע זאך קענסטו focus ן אויף די positive, גלייבסטו אינעם אייבערשטן, אייבערשטער טוב השם לכל, זעסטו נאר טוב, דו זעסט נאר טוב ביסטו ממשיך טוב, טראכט גוט וועט זיין גוט, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מיר האבן א גוט געבענטשט יאר, דאס איז זיכער דער עולם טראכט גוט, דער עולם האט עפעס א געפיל אז ס'קומט א גוט יאר, זאל דער אייבערשטער העלפן, איז האב איך געטראכט יא מ'זאל זאגן דעם טייטש. והיית, אבער איך טראכט צו מיר אזוי, ווען דער אייבערשטער זאגט ושמחת בחגך, האסט א מצוה זמן שמחתינו, וועסטו פרעגן די קשיא וואס די גר"א פרעגט, ס'איז די שווערסטע מצוה, זאג איך דיר והיית, היית איז א לשון והיית אך שמח, דו ביסט דאך אליינס אמאל געווען pure שמחה, דערמאן דיך אליין ביסט אמאל געווען א baby, קוק אויף דיינע baby pictures, קוק אויף דיינע baby pictures, נעם די בעט די מאמע זאל דיר ווייזן די baby pictures צו זען, והיית איז א לשון עבר, אז נישט וואלט געדארפט שטיין ותהיה, ס'איז א לשון עבר, אוודאי, רש"י זאגט אייביג אז די ו' איז מהפך די עבר צו עתיד. אבער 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 פארוואס טאקע שטייט עס א לשון דארף א ביאור אייביג איז אין ספרים פארוואס טאקע שטייט וישא ס'קען מרמז זיין די תורה זאגט א תירוץ וואס ס'מאכט און פרעגסט דיך וויאזוי והיית אך שמח ביסט אליינס אמאל געווען אך שמח pure happiness pure happiness קוק אויף דיינע baby pictures איז קען קען לאכן פון דעם פשט אבער לויט די ספרים לויט די ספרי מוסר איז דא אזא געדאנק באמת. אלא מאי האסטו אין דיין נפש שמחה, ביי מענטש איז דער בעל דבר דרייט דיר א קאפ אז ס'פעלט דיך א גאנצע וועלט, זאל זיך די גאנצע וועלט איבערקערן, זאל זיך די גאנצע וועלט איבערקערן, דער רבונו של עולם זאגט אז מ'קען, אז ס'דא א מצוה פון שמחה, ס'מיינט נישט נאר ווי ס'איז אכט שמח שטייט דאך אין ספרים אז מיט שמחה סוכות איז מען ממשיך די שמחה א גאנץ יאר, ס'קען זיין פשוט, נישט נאר בדרך סגולה, פשוט וועט דער זיין שמחה, זיין סוכות בשמחה, סגולה צו זיין א גאנץ יאר בשמחה, ווי ס'איז אכט שמח טייטשן זיי. אבער מ'קען זאגן פשוט, אויב איז די גאנצע סוכות בשמחה ווער איז דאך געוואר אז מ'קען זיך גוט אויסלאכן פון אלע פראבלעמען, מ'דארף נאר קענען מסיח דעת זיין. אויב אזוי, און טוה און טוה עס נאך, זיי עס ממשיך, continue the good, continue the good work, מ'דארף מ'דארף עס ממשיך זיין. היית אך שמח זאלסט קענען ממשיך זיין. אזוי האב איך געטראכט א פשט, והיית ביסט אליינס אמאל געווען אך שמח. אך איז טייטש די קרעכצן, והיית אך שמח, מיט די קרעכצן אינאיינעם קען מען זיין בשמחה, והיית דו קענסט זיין, רבי שם טוב האט געזאגט זאג נישט דו ווילסט, דו קענסט נישט, זאג דו ווילסט נישט, ווען א מענטש וויל קען ער אלעס דורכברעכן, זאג נישט אז די תורה קען זיין דאס איז פשוט והיית אך, יעדער פרעגט אך איז א לשון מיעוט, אך מיט אלע דיינע מיעוטים, מיט אלע דיינע קרעכצן, דו קענסט זיין, והיית דו קענסט עס באווייזן, זאג נישט אז דו ווילסט נישט, א מענטש. אדער ווי די פשט פון פריער, והראיה והיית ביסט אמאל געווען פרייליך, א מענטש קען עס באווייזן, ס'איז גרינג צו זאגן פאר יענעם, אבער דאס איז מציאות, מ'מוז עס אויסשמועסן, יעדער ס'איז א שווערע נסיון, אויב מ'קען זאגן ס'איז די שווערסטע נסיון, בעל דבר לאזט נישט שמחה, לאזט נישט שמחה, נאר טראכט פון די דאגות, מיט דעם לאמיר זיך דערמאנען, דאנקען דעם אייבערשטן, א אינגערמאן זאגט מיר, ער האט א שמחה, די ווייב האט געהאט א קינד, זי פלעג האבן זייער שווער, אין כאן המקום להאריך. בקיצור האט ער געזאגט איינער האט מיר וואס דער אייבערשטער קען מאכן האט ער געווען אינדרויסן און געזאגט הייב אן צו זאגן נשמת איך דאנק דעם אייבערשטן מיטן נשמת ברוך השם מזל טוב דער אייבערשטער איז א מענטש גלייבט איינער האט מיר א מענטש דאנקט דעם אייבערשטן מענטשן זעען מורא'דיגע ניסים דורך זאגן נשמת מענטשן זעען מורא'דיגע ניסים דורך זאגן פרק שירה דער פשוט'ער פשט איז ווייל עס איז שבחים הודאה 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 תהילים איז לויטער הודאה אז מען לויבט דעם אייבערשטן ממשיך און א מענטש זאגט רבונו של עולם היינו זי האסט מיר נאר געהאלפן האסט מיר געהאלפן האסט מיר געהאלפן דער אייבערשטער זאל העלפן והיית אך שמח, דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען זוכה זיין צו ריכטיגע זמן שמחתינו שטייט אין ספרים זמן איז לשון הזמנה, מען גרייט אן שמחה פאר א גאנץ יאר, זאל דער אייבערשטער העלפן מען זאל מען זוכה זיין צו א פרייליך יאר א געזונט יאר, די הרגשה וואס כלל ישראל האט אז ס'קומט שוין א גוט יאר, מיר זענען שוין אפגעקומען זאל בעז ה די הרגשה זאל מקוים ווערן טראכט גוט וועט זיין גוט, די הרגשה קומט זיכער פונעם אייבערשטן. און אפילו ווען נישט, ברוך מיין אלעס געווען אייבערשטער, אפילו מסתם אזוי אידן טראכטן אז אליינס מסוגל ממשיך זיין אלע השפעות טובות. דער אייבערשטער זאל העלפן זאל מען זוכה זיין צו א לעכטיג יאר, א פרייליך יאר, א פרייליכע הקפות, פרייליכע זמן שמחתינו, די הכנות צו יום טוב זאל זיין, זאל זיין, זאל זיין, זאל זיין מיט די ריכטיגע שמחה, זמן שמחתינו, די הזמנה זאל שוין זיין שמחה'דיג, זיך צוגרייטן צום סוכה זיין מלא שמחה, זאל זיך נישט לאזן פון די דאגות און טרדות ווערן אנגעצויגן, עפעס זאל מען זוכה זיין צו. אלע השפעות איז דא אין די סוכה, אלע השפעות איז דא אין ד' מינים, אלע השפעות ברוחניות ובגשמיות, זוכה זיין מקבל צו זיין, און גלייבן דערין, עס איז נמשך ווערן.